mniejszą wodę troszeczkę, po co taka duża. Najpierw je umyjemy. Umyj. Troszeczkę trzeba przypłukać. Tak. Ja wytrę. Druga stacja wycieranie. Trzecia stacja rozbijanie. Obie rączki na przód. Spróbuj. Jeszcze może jakieś jedne damy. Super. Ej. Umyć trzeba najpierw. Umyjemy. A. Dobrze. Wycieramy. Super. Super, lecisz na stację. I rozbijaj. Daliśmy oleju. Pomalutku. Super. Ja tu będę dysponowała jajami. Myjesz jajeczka? Tak. Proszę. Ja wycieram. Wycieram jajo, wycieram. Rozbijasz? Proszę pięknie. Brawo. Tak? Tu najpierw myję. My. Wycieram, wycieram, wycieram. Wycieram. Wycieramy. Chcesz? Mocno. Daj, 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 daj. Zobacz, rzucimy je. Daj rączkę, nie bój się. Rzucimy je. Fru, fru. Super. Dobra, Maksiu, mieszasz. Proszę bardzo.